komunikasinta gelah si nonaktifken atau i-silent. Bujur. Turang senina i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. I bas paksa enda si peringeti me berngina i ja Jesus nandangi tubuh. Jusup ras Maria tetap setia ngendesken dirina, ngalaken erbage-bage tantangen i bas nikapken ketubuhen Jesus. Enda me berita keriahen si ibaba malekat man permakan-permakan, bage pe ipeseh langit ras bintang man kerina isi doni. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta jadi ingan tubuh Jesus Kristus. Perpulungen ipindo tedis. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 239, bait 1, 2 ras si peteluken. I bas gelar Dibata Bapa si erkeleng ate man doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tubuh maba kiniulin man doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu kegeluhen manusia. Perkuah ate ras dame si rehna idur Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Malem tuhu-tuhu atendu, sabap tek kam maka kai si iberitaken Tuhan man bandu tuhu-tuhu jadi. Erpalasken Lukas 1 ayat 45. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Dibata arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 201, bait si pertama ras si peduaken. Berita kerna Jesus, Anak Biri-biri Dibata. E maka nina Johanes, "Nehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata, si ngangkut dosa doni enda. Kerna Ia me katangku asum ningku, pudin Ia reh asa aku, tapi belinen Ia asa aku, sabap ope denga aku tubuh pe Ia enggo lit." Terpuji Kam, Tuhan, si tubuh guna kami manusia si perdosa enda. Si penangkih puji-pujinta man Dibata, arah ende-endenta i bas Kitab Ende-enden nomor 139, bait pertama, dua ras peteluken. pengarapen manusia nandangi ketubuhen Tuhan. Kegeluhen manusia idemi alu kebiaren, si erbahanca turah kearun ate. Janah dosa engkuasai manusia, seh maka lanai ngasup erbahan si mehuli. Rehlah Kam, Tuhan, tubuhlah i bas pusuh kami. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata, arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 134, bait si pertama, si peduaken ras si peteluken. pancina perpulungen ipindo tedis. Berita kerna ketubuhen Tuhan Jesus. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken berita kerna ketubuhen Juru Selamat man banta. O Betlehem Efrata, aminna i Juda kam kuta si kitikna, tapi i bas kam nari kupekeke sekalak si ngerajai Israel, si asalna i bas adi-adi nari, i bas paksa si nuria nari. Sekalak anak enggo tubuh man banta, anak dilaki ibereken banta, ia me pagi jadi pemimpinta, ia igelari Penampat si Meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si Rasa Lalap, Raja Dame. Mari sisagani lilin Natal tanda-tandana kita ngaloken ketubuhen Jesus e. Janah tarende arah ende-endenta KEE 135 bait pertama, si peduaken ras si peteluken. banci kundul. Mari sibegiken sada persembahan pujin man Dibata arah sora Pardis Kids. Terpuji gelar Tuhan arah persembahan puji-pujin anakta Sora Pardis Kids. Seh me paksana ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Lukas 2 ayat 1 seh 5. Bagenda katana, Ketubuhen Jesus. Paksa si e Agustus, kepala pemerentahen Roma, nuruh kerina rayat si lit i bas daerah kekuasanna gelah isensus. Enda me sensus si pemena. Sanga si e Kirenius me gubernur i Siria. E maka kerina kalak berkat ku kuta pengulihenna gelah isensus. Jusup pe berkat i kuta Nasaret i Galilea nari ku kuta Betlehem i daerah Judea, kuta ketubuhen Raja Daud, sabap Jusup kesusuren Daud kap. Jusup nuratken gelarna ras tunangenna Maria si enggo mehuli kulana. Seh jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Mari sipebulat ukurta, sipeteneng petendinta gelah Kata Dibata i bas malem Natal enda tuhu-tuhu mabai kita nginget mulihi perbahanen Tuhan si mbelin si enggo ilakokenNa i tengah-tengah kegeluhenta. Ras kita ertoto. O Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, tuhu-tuhu enggo mbue perbahanen-perbahanen si ibahanndu, Tuhan, nandangi kami kerina manusia nai-nai nari seh paksa enda. E maka, malem Natal enda, atendu mpersingeti kami mulihi arah ibadah enda, maka Kam Dibata si enggo reh ndahi kami manusia. Engkau adalah Allah yang telah datang dan hadir, tinggal, diam, yang berada di samping kami semua manusia. Kam Dibata Immanuel. Gelah alu bage, Tuhan, i bas pengakun kami maka kegeluhen enda si dem alu erbage-bage tantangen, pergumulan-pergumulan, baban berat i bas kegeluhen enda, tuhu-tuhu erbahanca mulihi kami kerina tetap megegeh, tetap setia, tetap megenggeng i bas pengharapen kami man Yesus Kristus. E maka, Bapa, pebadiakenndu kemahenndu, bage pe kerina perpulungenndu, Tuhan, i bas berngi enda, gelah tuhu-tuhu perbahanen Tuhan si mbelin, perbuatan Allah yang luar biasa, perbuatan Allah yang besar yang telah dilakukannya menjadi dasar yang teguh bagi kami untuk tetap berjalan, untuk menyongsong kehidupan yang tetap Engkau berikan bagi kami, Bapa. Menutup tahun ini dan memulai tahun yang baru yang akan Engkau berikan, Bapa. Terpujilah gelarNdu, Tuhan, gelah tuhu-tuhu i bas berngi Natal enda, gejapken kami keriahen Tuhan. Sungguh-sungguh Natal pada malam hari ini, kami merasakan damai, kami merasakan sukacita besar dalam hati kami dan di tengah-tengah keluarga kami. Terpujilah Engkau, Bapa, yang telah lahir bagi kami manusia. Kami datang dan berdoa di dalam Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas berngi Natal enda, pada malam Natal ini, kita akan diajak untuk kembali mengingat, ya, iajuk mulihi guna nginget perbahanen Tuhan si mbelin, si tuhu-tuhu jadi keriahen si mbelin. Perbahanen Tuhan si mbelin, si jadi keriahen si mbelin nandangi kita manusia. Maka kata Tuhan enda erpalasken nubuat Nabi Jesaya i bas padan si ndekah, bindu 9, ayat 1b seh ayat si pelimaken. Enda kari ras-ras kita ngogesa alu responsoria. I bas padan si ndekah, kitab Nabi Jesaya, bindu 9, ayat 1b seh ayat si pelimaken. Enda kari responsoria kita. Kami kari ayat si pemena, e maka kam kerina perpulungen ayat si peduaken, seh kari ayat si pelimaken. Alu judul Raja si Reh Pagin. Si pemena, daerah si iiani suku Sebulon ras Naftali nai igombang-gombangi. Tapi denggo ipehaga mulai i Lawit Tengah nari ku kenjulu, ku daerah si lit arah lepar Lau Jordan, ingan bangsa-bangsa si deban. Kalak si ringan i awih-awih kematen enggo isalsali terang si harhar. Enggo iberekenNdu keriahen si mbelin. O Tuhan, malem atena ibahanNdu. Meriah ukurna ngidah perbahanenNdu. Bali ras kalak si ermeriah ukur, tupung paksa peranin ntah pe asum bagi-bagiken barang rampasen. Sabap enggo iambekkenNdu babanna si mberat, enggo ipenggelkenNdu lanja-lanja si erbanca mesui barana. Bangsa e enggo itaklukenNdu, bangsa si alu kejam nindas bangsaNdu, enggo itaklukenNdu ia bagi tentera Midian nai. Sepatu tentera si reh nerang bangsaNdu, bage pe uisna si megara erkiteken dareh isuluh keri ipan api. Terjeng jenda pengogen kata Dibata si seh man banta i bas berngi enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. I bas liturgi gereja, malem enda ntah pe berngi enda banci ikataken jadi sada transisi. Jadi malam ini sebenarnya masa transisi antara masa-masa Advent bage pe masa Natal. Maka gelah tuhu-tuhu i bas malam Natal enda, ntah pe berngi Natal, ntah pe perayaan Natal, kita kerina gejapken, benar-benar merasakan damai dan sukacita Natal. Maka penungkunen i bas berngi enda, pertanyaan pada malam hari ini, sanga kita ndalani masa-masa Advent, kai enggo si pekenandu? Selama kita masa-masa Advent, apa yang kamu sudah perbaiki? Moria, apa yang sudah kamu perbaiki sanga masa-masa Advent? Kuga, masih cerewet? Aturna Natal enda enggo reh urakna. Jadi tahun 2025, pendungi tahun 2025, masuk kari 2026, Moria, enggo banci kurang-kurangilah cerewet, ya. Apai akapndu pekena? Ya, si pekenandu bas kegeluhenndu. Apai si harus sipekena si erbahanca la kita gejapken dame? Apai si harus sipekena gelah si erbahanca la gejapken keriahen? Kita lebe selaku Moria. Gelah alu bage, malam Natal ini, bage pe pagi, tuhu-tuhu jabunta, pusuhta enggo mulai gejapken dame. Dame Natal mulai memasuki dan mendiami hati dan pikiran kita. Karena jangan-jangan damai kita ini fake gitu, ya. Damai Natal kita ini palsu, kepalsuan. Atau damai Natal kita adalah damai yang bukan yang datang dari Kristus. Apalagi zaman digital hari ini, kita tidak bisa melihat mana yang asli, mana yang palsu. Maka genduari banyak fake news, berita-berita palsu. Apakah AI genduari? Ya, maka mbue penipuan. Sebab lanai sieteh, enda tuhu ntah lang enda. Apakah ini berita asli, benar atau salah? Ya, maka kita pe maun-maun lanai sieteh, ini berita asli atau benar. Atau jangan-jangan kita merasa sukacita, ya, merasa damai, tapi sebenarnya kok damainya tidak kekal, atau sukacitanya kok hilang, dan sebagainya. Mamre, kai enggo si pekenandu Natal 2025 enda? Enggo erdiate? Enggo erpemere? Oh, adi kuidah arah ayo Mamre enggo kerina. Tuhu Moria enggo. Tuhu-tuhu enggo jadi imam Mamre ndai. Ya, enggo, ya, enggo. Enda uwe-uwe kai nge enda, uwe-uwe pengumbat, Pak. Gelah ula rubat. Uwe-uweken saja, gelah ula rubat. Engkai maka isungkun kami kam Moria, Mamre? Bage pe lebe, anak-anak tadi. Anak-anak KAKR. Angkat tangannya masih anak-anak KAKR. Halo. Halo, hola. Ah, puji Tuhan. Tantangan pergumulan si genduari ialaken keluarga erbahanca PGI KWI pe ngangkat sada tema tahun enda. Allah hadir menyelamatkan keluarga. Aku sanga ndarat tema enda erpenungkun, apa ini persoalannya? Apa ini faktor-faktornya ini yang membuat PGI dan KW bersama-sama mengangkat tema tentang keluarga? Walau pe setuhuna keluarga itu sangat penting dalam pelayanan gereja. Erkiteken kai? Adi jabu la megegeh, PJJ e pe labo megegeh. Kalau keluarga rentan, rapuh, maka PJJ e pe kuga pe rapuh, labo megegeh. Adi PJJ la megegeh, maka perpulungen e pe, runggun e pe labo megegeh. Jika PJJ rapuh, keluarga-keluarga rapuh, maka jemaat itu pun, jemaat Bogor Barat pun akan rapuh dalam pelayanannya. Akan rapuh menjadi gereja. Gedung mungkin kuat, tapi gereja adalah orang-orangnya. Siapa kita? Kam kerina perpulungen Tuhan. Orang-orang yang percaya. Mamre, imam. Moria si igambarken hikmat, Sofia si ngatur kegeluhen perjabunna. Anak-anak permata ninta rudang-rudang gereja. Tantangen jaman erbahanca bene kerina. Karena apa? Rapuh. Labo kita megegeh. E maka penungkunenna, masihkah kita bersukacita hari ini? Erkiteken temanta kai? Bersukacitalah karena perbuatan Allah. E maka penungkunenna ibabai kami, refleksina babai kami, masihkah kita bersukacita atau masihkah orang-orang Kristen berbahagia? Mamre, sungguh kam bersukacita dalam pernikahanndu? Masih bersukacita? Jawabenna pe bagi-bagi megamang enda. Berat, Pendeta, gak sanggup aku lagi, Pendeta. Doakan Moria, Pendeta, lalap doakan. Moria, masih bersukacita melihat perbulangenndu? Nanti pulang gereja, coba gandengan tangan lagi. Ula sanga ngerondong ngenca gandengan tangan. Moria, pernah nge jemakna, jemak perbulangen tanndu mulihi? Coba, masih sama enggak waktu pacaran dengan hari ini, 10 tahun pernikahan, 20 tahun? Adi nai si jemak tanna, iyuh, iya. Mis doni enda pe bagi enggo gelap, ya. Karena apa? Tapi coba sendah si jemak tan Moria. Kuga, detak denga lah jantungta, kuga. Berdetak-detak tah lang jantungta. Lanai seri me, nggak lagi sama kan? Cobalah, pasti nggak sama lagi. Dulu lembut, sekarang udah keras kayak batu. Ya. Kalau dulu sering, "Udah makan kam, sayang?" Sekarang boro-boro pendeta. Ya. Nginget dirinya aja pun udah bersyukur kita, apalagi kita. Ya. Udah terterima, sudah, kita sudah belajar mengaloken kuga, si kuga pana pe temanta. Itulah proses tadi. Karena di awal udah jelas. Waktu kam untuk memutuskan untuk menikah, kam sudah berjanji ngaloken ia. Dan kam sudah tahu bahwa pasanganndu bukan sempurna. Tapi apa? Dialah teman yang Tuhan berikan, yang saling melengkapi, saling menopang di dalam keluarga. E maka, si kuga pana pe dalam situasi apapun, kam tetap bersukacita, bersyukur, "Terima kasih, Tuhan." Nanti di rumah, Mamre, malam Natal ini, biarlah perubahan dalam keluarga kita dimulai dari kita. Mari berdoa. Mak, kita berdoa. Kalau enggak, cakap-cakaplah berdua dulu. Anak-anak ungsikan dulu sebentar, ya. Entah ke kamar, Mak, Terima kasih, Mak. Sudah berjalan sampai sejauh ini. Aku mencintaimu, Nande Iting. Weh. Janji, Mamre? Bage pe kam, Moria, penanden kami kerina. Waktu perbaiki hubungan berdua, relasi. Pak, terima kasih, Pak. Mungkin banyak kata-kata, sikapku yang mungkin belum pas, tapi biarlah Natal ini dan menutup tahun ini, terima kasih, Pak, sudah berjuang untuk keluarga kita, sudah mau bersabar untuk keluarga kita. Biarlah kita menutup tahun ini dengan sukacita damai untuk menyongsong tahun yang baru. Karena pergumulan, tantangan akan terus ada. Seperti 2025, sakit, persoalan, kematian, 2026 pun akan kita hadapi juga. Tapi kam harus lebih power, lebih kuat, harus lebih banyak berubah. Karena hidup ini pasti akan berubah. Banyak perubahan, tapi kam sudah semakin kuat. E maka, masihkah kita bersukacita? Atau masihkah orang-orang Kristen berbahagia? Mamre yang bersukacita, Moria yang bersukacita. Tatap ayo pasangenta. Ingat-ingat, e maka dungna pe ciram nge pari. Gimana sabarnya kam menghadapi ndehara? Bagaimana ndehara sabar menghadapi perbulangen? E maka aku kuingat, ya, cerita lucu sekalak pastor sanga ia ngerana i bas konseling pernikahan ini. Jadi, Moria, sanga tengah berngi, ya, tengah malam, coba kam bangun. Kemudian tatap wajah suamindu. Kalau nggak bisa tiap apa, tiap tengah malam nggak apa-apa. Tapi sekali-sekali coba nanti tengah malam, udah tertidur suami, buka. Bangun, lihat wajah suami kita. Tatap wajahnya dengan seksama. Ya. Suara mengkernya. Posisi tidurnya, ya. Kemudian, Tuhan, dulu dia membuat aku tergila-gila. Tapi sekarang dia membuatku gila. Mungkin hari ini suami gila melihat perbuatan, ya, istrinya. Gila dalam arti apa? Bukan hal yang apa ya, tapi gila. Demikian juga sebaliknya istri, kuga nge enda. Dulu istri berharap nami-nami, ditami-tami oleh suaminya. Eh, dia yang nami-nami lalap. Dulu banyak pengharapan kita, suamiku akan seperti ini, suamiku akan seperti ini. Demikian juga sebaliknya, suami, istriku akan seperti ini, istriku akan seperti ini. Anak-anakku akan seperti ini, tapi dalam realita belum seperti yang kita harapkan. Tapi malam hari ini, Natal ini kembali mengingatkan kita bahwa kita harus tetap bersukacita. Bukan karena perbuatan manusia, tapi karena perbuatan Allah yang hadir untuk menyelamatkan keluarga kita. Untuk menyatakan kasih dan damainya bagi keluarga-keluarga orang-orang percaya. Ya, maka Natal i bas berngi enda, Natal malam ini, pertama, mengingatkan kita Karena sudah Tuhan lakukan. Jadi Natal ini adalah anamnesis. Mengingat apa yang telah Tuhan lakukan, sukacita besar yang telah Tuhan lakukan di tengah dunia. Dan sukacita itu bukan bersumber dari dunia ini. Ketika kam bilang, "Aku erpadan, setia i bas susah senang," bukan karena situasi, sakit, sehat. Ketika kam menyatakan itu, karena itu bersumber dari apa? Kristus. Kalau kita lihat sekarang, banyak pasangannya sakit, istri atau suaminya tidak memperhatikan, bahkan mencari perempuan yang lain. Maka jangan heran sekarang salah satu pergumulan keluarga, kenapa KWI, PGI mengangkat ini, karena apa? Perselingkuhan juga banyak. Bukan hanya soal jerat judi online, ya. Kayak kalau judi online kayaknya Mamre Bogor Barat nggak ada ini dari wajahnya. Ya. Atau terjerat pinjol. Karena apa? Faktor-faktor yang membuat PGI KW mengangkat ini karena apa? Banyak sekarang keluarga terjerat. Mungkin karena mudah sekali ya. Gampang, tapi akhirnya terjerat pinjaman-pinjaman. Dan sinilah kita sebagai keluarga menopang, lupa. Kenapa banyak keluarga-keluarga terjerat? Apakah gereja tidak bisa membantu, memberikan modal? Jangan-jangan kita kehilangan hakikat kita. Kita kehilangan arti komunitas. Ketika ada keluarga yang butuh atau mengalami persoalan keuangan, kita los, sehingga mereka terjerat. Di sini persoalan kita, kita sudah kehilangan arti sebagai persekutuan, sehingga tidak lagi peka terhadap apa, orang-orang yang memerlukan. Mengapa mereka jatuh ke hal seperti itu? Karena mungkin mereka tidak berani berbicara di jemaat, takut, atau bahkan diomongin, dan sebagainya. Ini sebenarnya juga mengingatkan kita apa arti persekutuan koinonia kita mungkin yang sudah hadir-hadir saja. 3D, datang, duduk, diam, bungkus. Tidak lagi apa, kehangatan, rasa saling memiliki di dalam persekutuan kita sebagai koinonia. Dan ini kembali mengingatkan kita peka terhadap keluarga-keluarga yang betul-betul membutuhkan. Dan malam hari ini kita diingatkan kembali sukacita besar, sukacita surgawi. Bukan dari dunia ini, bukan dari pikiran kita atau situasi kita, tapi sukacita surgawi. Karena dalam satu buku renungan dikatakan ada tiga sukacita. Sukacita emosional, sukacita psikis, dan sukacita surgawi. Kalau sukacita yang dua ini umumnya apa? Karena apa? Seperti yang kita harapkan. Tapi sukacita surgawi bukan karena seperti yang kita harapkan, tapi karena apa? Sukacita yang datang dari hubungan kita dengan Tuhan. Dalam bahasa Yunani, bahkan dalam bahasa Ibrani, kata sukacita ini umumnya menunjuk kepada hubungan pribadi. Jadi, kita merasakan sukacita bukan karena semua terjadi seperti yang kita harapkan, anak kita berhasil, itu sukacita emosi. Kita dapat pekerjaan, anak kita berhasil. Tapi sukacita yang dimaksudkan adalah sukacita yang berasal dari hubungan kita dengan Allah yang telah datang bagi kita, yang hadir bagi kita. Dan itu adalah sukacita besar, kata Lukas. Telah hadir sukacita surgawi bagimu. Jangan takut, kata malaikat. Karena apa? Inilah sukacita yang datang daripada Tuhan. Anamnesis, ini yang pertama. Yang kedua, bagaimana kita menghidupi sukacita surgawi itu dalam kehidupan kita, khususnya ketika menghadapi pergumulan. Di situlah akan diuji sukacitamu. Apakah sukacita kita masih bersifat duniawi? It's okay. Ya, bukan salah sukacita duniawi. Tentu kita semua bahagia, bersukacita, anak kita berhasil, semua seperti yang kita harapkan, usaha kita berlipat-lipat kali ganda. Tapi sukacita yang Tuhan maksudkan adalah ketika sukacita itu berhadapan dengan pergumulan, berhadapan dengan sakit penyakit, berhadapan dengan tantangan, berhadapan dengan kegelapan dunia, tapi kita tetap berjalan di dalam pengharapan dan iman. Itulah sukacita. Karena kita melihat apa perbuatan Allah dalam kehidupan kita. Konsep sukacita dalam Alkitab adalah realitas yang mendalam dan multidimensi. Artinya apa? Sukacita itu berakar dari hubungan dengan Tuhan. Malam-malam Natal ini kita kembali diingatkan. Tema kita, "Bersukacitalah karena melihat perbuatan Tuhan." Artinya apa? Bahwa Dia datang, Dia tumbuh, Dia berakar karena hubungan kita dengan Tuhan. Bahasa kerennya, bahasa anak mudanya selalu apa? HPDT. Ya, makanya anak muda sekarang, dari dulu sampai sekarang mereka ini apa? Bergumul HPDT, hubungan pribadi dengan Tuhan. Baru HPDS, apa itu? Hubungan pribadi dengan sesama. Jadi malam hari ini kita diingatkan bahwa sukacita yang dimaksud adalah sukacita karena our relationship, hubungan kita dengan Tuhan yang hadir, yang lahir, yang berdiam, dan yang ada di tengah-tengah kita manusia. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, kai si nialaken kita situhuna seri ras kegeluhen bangsa Israel si enggo ituriken, ntah pe si enggo ras-ras kita ngogesa i bas Yesaya. Ada kegelapan, ada penindasan, ada ketakutan dan keputusasaan. Tapi di tengah kegelapan itu, penindasan, ketakutan, dan keputusasaan itu, datanglah janji Allah bahwa mereka akan melihat terang yang besar. Yesaya 9 ayat 1. Terang besar itu melambangkan sukacita besar. Terang besar itu melambangkan kedatangan Mesias. Terang besar itu mengingatkan kita pada malam hari ini. Kita semua, perbuatan Allah yang besar, Mesias Allah yang telah lahir bagi kita di dalam Yesus Kristus. Dan ada beberapa catatan. Yang pertama, simbol. Menunjuk kepada daerah yang telah kita baca tadi, ada nama daerah, yaitu Sebulon dan Naftali, wilayah yang dipinggirkan dan seringkali merasakan penderitaan. Jadi kalau, ya, kalau kayak di Jakarta, Bogor ini nggak pinggiran lagi lah ya. Ini udah pusat kota ini. Ya, karena kalau daerah pinggiran biasanya kalau tiba-tiba ada serangan, biasanya ya daerah-daerah yang kecil di pinggir itu yang biasanya akan lebih dahulu akan menderita. Dan jika sudah berkembang, daerah yang di tengah yang akan berkembang, ya, daerah-daerah pinggiran biasanya akan lama. Dan simbol ini dipakai oleh Yesaya, maka terang itu bahkan datang dari yang tak dipikirkan oleh manusia. Di situlah terang diberikan dan yang menunjukkan bahwa Allah bekerja di tempat yang bahkan tak pernah kita pikirkan, tak pernah kita renungkan, dan tak pernah kita lihat. Makanya pada malam Natal ini sebenarnya kita dibawa untuk merenung. Karena sekarang zaman modern ini susah kali orang bersukacita. Karena semua apa? Pakai logika. Ya. Bisa nggak kita seperti anak-anak tadi merasakan Natal? Natal memang. Ya, tapi karena kita sudah dewasa, ya kan, mungkin kita boleh Natal, tapi pikiran kita hari ini nggak tahu. Coba, ya, saya nggak bisa tahu pikiran apa saudara hari ini. Moria, aku la kueteh kai pikirenndu paksa enda, kai nge bas pusuhndu. Ya, entah hadiah Natal lah dari Mamre, jangan pikirkanlah itu, nggak akan mungkin, ya. Sampai kiamat nggak akan mungkin itu. Ya. Tapi kayaknya Mamre udah diketuk hati Tuhan itu. Siap-siaplah kam Moria. Ya. Kam akan bersukacita malam hari ini. Tapi sukacita Moria yang sebenarnya adalah Mamre apa? Kam berubah Mamre, bertobatlah Mamre. Ya. Itu harus. Itulah sukacita seorang Moria, perubahan Mamre menjadi imam. Begitu juga dengan Permata. Mana Permata? Coba angkat tangan Permata dulu. Yang nggak lagi Permata, nggak usah angkat tangan lah, pura-pura jadi Permata lagi. Ya. Jadi kesukaan orang tua. Jadi kesukaan, kebahagiaan keluarga. Dengan apa? Menjaga diri dalam pergaulan dan tentunya berhasil dalam kehidupan kita di tengah-tengah dunia. Bukan sesuatu yang gampang, tapi pada malam hari ini kita diingatkan bahwa Allah bekerja impossible possible. Dalam doandu ada imanndu, kam percaya. Push, pray until something happens. Karena apa? Kam yakin Allah itu Allah yang bekerja. Jadi kam terus berdoa. Doa itu seperti mendorong, push, and then something happen. Jika belum situasinya berubah, kam sudah berubah. Menjadi orang yang lebih kuat, menjadi orang yang lebih sabar, dan menjadi orang yang lebih banyak berdoa, dan menjadi pendoa bahkan bagi anak-anakndu, bagi kempu-kempundu, bagi keluargandu. Dan biarlah something happens itu karena kesetiaanndu, ketekunanndu di dalam Tuhan. Ya. Jadi amazing grace. Amazing grace, how sweet the sound. Ini pada malam hari ini. Walaupun logika kita hari ini penuh, hati kita penuh dengan ketakutan, kekhawatiran. Tapi malam hari ini kita diingatkan, amazing grace. Allah itu berkuasa, Allah itu powerful. Dia adalah Allah El Shaddai, mengubah yang tak mungkin menjadi mungkin. Malam ini kita diingatkan akan itu. Bukan hanya malam Natal ketika Dia lahir, hari ini juga itu terjadi. Mujizat itu pun akan terjadi. Tetap terjadi sampai Dia datang kedua kali. Itulah yang membuat kita bersukacita. E me keriahen si mbelin. Sumber sukacita yang karena hubungan kita dengan Tuhan. Yang kedua, penggenapan bahwa Dialah Allah yang berkuasa. Bahwa Allah tidak akan pernah membiarkan kita dalam kegelapan. Ia datang menjadi manusia, tinggal di antara kita dan menerangi kita menuju keselamatan dan damai sejahtera. Yesaya memakai simbol-simbol tadi. Kalau orang yang berperang, karena ini kan situasinya selalu berperang negara ini, sama seperti Israel hari ini. Jadi kalau kita baca simbol-simbol ini sangat, apa ya, mengena bagi mereka. Apa simbol-simbol yang dipakai? Iambekkenndu baban si mberat. Ipenggelkenndu lanja-lanja si erbahanca mesui barana. Bangsa e enggo italukenndu. Bangsa si kejam, nindas, enggo italukenndu ia bagi tentara i Midian nari, nina. Sepatu tentara si reh nerangi bangsandu, bage pe uisna si megara erkiteken darah isuluh keri ipan api. Jadi, selesai. Jadi kalau kita lihat di sini, Allah itu, mengapa kita bersukacita? Allah itu ada di pihak kita. Bahkan Allah itu berperang melawan musuh-musuh kita. Kan luar biasa. Jadi kam nggak usah lagi khawatir kalau banyak, ya, bukan imbang ya, kalau banyak orang nggak senang dalam pekerjaanndu, yakinlah, tak akan pernah dia bisa mengalahkanndu. Karena apa? Tuhan bekerja, Tuhan ada di pihakndu. Katakan kiri kanan kita, "Tuhan ada di pihak kita." Tepuk tangannya, mungkin dia lagi stres hari ini tuh. Ya. Malam hari ini kita diingatkan, God on your side. Tuhan ada di pihakmu. Tapi jangan petenteng-petenteng. "Ada Tuhan ada di pihak," katandu. "Hai masalah, aku tidak lagi takut." Dia ada, tetap ada di sana. Tapi jangan kam antam-antam masalah atau cari masalah. Kalau memang Allah di pihak kita, Dia mau mengatakan apa? Bahwa Dia ada bersama dengan kita. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas pendungi renungen Natal enda, jangan putus harapan. Bersukacita artinya melihat perbuatan Allah, jangan putus harapan. Don't lose your hope. Jangan hilang harapanndu. Kalau ada balon lima, jangan sampai balon yang kelima itu, pengharapan itu pecah atau mati. Lilin yang kelima itu mati. Karena pengharapan itu adalah kekuatan bagi kita. Pengharapan itu adalah seperti sauh, ya, yang tetap membuat kapal itu tetap ada, walaupun gelombang besar dahsyat. Walaupun kita jatuh terpuruk, tapi kita masih bisa bangkit. Itulah pengharapan. Dan malam hari ini Natal pengingat bahwa Allah melihat, bahwa Allah peduli, dan Dia tunjukkan melalui perbuatan-Nya yang besar, lahir menjadi sama seperti kita manusia. Ini kan unpredictable ini. Ya, bagi sebagian orang impossible. How? Bagaimana Allah menjadi manusia? Karena bagi mereka nggak mungkin, impossible. But it's possible hari ini. Biarlah ketidakmungkinan itu menjadi mujizat. Karena memang itulah mujizat karya Allah yang terbesar dalam kehidupan kita. Yang kedua, sebuah panggilan bagi kita bahwa di tengah kegelapan ini, mari kita membawa sukacita bagi orang-orang yang ada di sekitar kita. Kitalah menjadi api sukacita, menjadi lilin sukacita bagi keluarga kita, tetangga, tempat kita kerja, dan di mana pun kita berada. Artinya, Natal ini kembali mengingatkan kita, kita adalah little Christ, Kristus-Kristus kecil yang ada di tengah-tengah dunia. Kiranya Tuhan memampukan kita, dan ingat, apa yang kita mau rubah malam hari ini, berubahlah, sehingga besok kita benar-benar, "Sungguh Bapa, sungguh Allah, Engkau lahir dalam keluarga kami." Apa tandanya? Ada kedamaian, ada pemulihan dalam keluarga dan kehidupan kita. Tuhan menguatkan, Tuhan memampukan kita. Amin. Mari kita berdoa. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan, i bas berngi enda ipersingetndu kami mulihi perbahanenndu si mbelin, perbuatanmu yang ajaib, perbuatanmu yang besar, yang mungkin saja membuat kami lupa pada hari ini, bahkan tidak bisa lagi melihat. Itu adalah sebuah perbuatan yang besar, bahkan membuat kami tidak lagi merasa takjub, Bapa. Karena pikiran kami, logika manusia. Tapi malam Natal ini kembali mengingatkan kami akan perbuatan-Mu di dalam Tuhan kami Yesus Kristus yang telah lahir bagi kami. Ajari kami, Bapa, mampukan kami, Tuhan, sehingga melalui Natal ini kami semua kembali dipulihkan, kami kembali dikuatkan, dan kami sungguh-sungguh memiliki sukacita yang sejati, sukacita surgawi, karena hubungan kami, relasi kami yang harus kami perkuat bersama dengan Tuhan. Sukacita yang bersumber dari hubungan kami dengan Kristus yang lahir bagi kami, ya Bapa. Mampukan kami sehingga kami benar-benar merasakan damai Natal dalam hati kami, keluarga kami, dan kehidupan kami. Kami datang dan berdoa di dalam Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita tedis guna ngakuken pengakun kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa jaman i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhan, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen tergelar si Mari, si nanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelungken ke bas mate nari, ki ku Surga, perkunulang arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasa, jenari me Ia pagi ngelakoken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam perpulungen Tuhan. Tupung kita ersikap guna nehken persembahen si mehulina bas keriahen ukurta man Tuhan. Mari sibegiken sada puji-pujin keluarga serayan Tuhan. Kam kerina serayan Tuhan, pendeta, pertua diaken, Nora, Naras, orang tua kami emeritus, Terpuji gelar Tuhan, arah ende-enden pujin keluarga, serayan Tuhan kerina si ngengetken kita, perbahanen Tuhan si mbelin, seh kita muji Ia. Haleluya, haleluya, haleluya. E maka, i bas keriahen ukur kemalemen ate, Tubuhen Tuhan Yesus Kristus, paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, janah enda kerina jadi amplop persembahenta Natal tahun 2025 guna pensiunan i tengah gerejanta GBKP enda. E maka Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur enda. Alu ukur meriah kuendesken persembahen man bandu, ngataken bujur man bandu sebab mehuli kap Kam, o Tuhan. Masmur 54 ayat 8. Tupung kita ngendesken persembahenta, rende kita i bas kitab ende-endenta 115, keriahen si mbelinna si kuberitaken e, enggo tubuh permakan Tuhanta Yesus e. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, bengket kita ku bas pertoton kerna persembahen bage pe syafaat. Adi lit pingko-pingkonta, pergumulan-pergumulenta, pengharapen-pengharapenta, ntah pe rencana-rencananta i bas Natal enda. Mari ras-ras kita penangkihsa, mari sama-sama kita berdoa pada saat ini. Siendesken kerina man Tuhan, ras kita ertoto. Malem meriah ukur kami, Tuhan, erkiteken berngi enda ipersingetkenNdu kami kerna keriahen si mbelin, sukacita besar, sukacita surgawi, arah ketubuhen Tuhan kami, Yesus Kristus. I bas erbage-bage tantangen pergumulan si nialaken kami paksa enda, Tuhan, baban-baban si mberat si lit i bas pusuh kami, erlajar kami paksa enda guna ngendesken kerinana. Belajar kami, Bapa, untuk menyerahkan diri kami kepada Kristus yang lahir bagi kami. Kristus yang menjadi tanda kehadiran Allah, kasih Allah bagi kami manusia. Kuasa Allah yang berkuasa dalam kehidupan kami manusia. Gelah alu bage, Tuhan, tuhu-tuhu pusuh bage pe peraten kami, perukuren kami idemi alu dame si reh i bas Kristus. Berngi enda iubahkenNdu jadi kami kerina jadi manusia-manusia si mbaru. Alu dame si rehna i bas Tuhan nari. Seh maka Tuhan ngasup kami mentasi kerina pergumulan kami, tantangan-tantangan kami. Subuk i bas jabu kami, Tuhan. Gelah kerina jabu-jabu arah Natal enda ipelimbaharui, dipulihkan hubungan antara suami istri yang dipulihkan, hubungan antara orang tua yang dipulihkan dan dikuatkan. Gelah alu bage, Tuhan, adi megegeh anakNdu enda i bas jabu kerina, ngalaken tantangan, maka megegeh gerejaNdu, Bapa. Labo ngenca ngalaken tantangan enda, tapi pe guna ndalanken tanggung jawabna, jadi sira ras terang, guna memberitaken keriahen si mbelin i bas Jesus Kristus Tuhan kami. E maka Bapa, berngi enda, paksa enda, enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami, Tuhan, guna kerina pensiunan i tengah-tengah gerejaNdu GBKP enda. E maka arah persembahen enda pe jadi tanda si mbelin, tanda keriahen man kerina anak-anakNdu, Bapa. Lalu bage gejapkenna sukacita keriahen i bas Tuhan. Anak-anakNdu kerina si enggo muat bagin, Bapa, alu ukurna lit, alu gegehna, asa tendina, Bapa, paksa enda, i bas erbage-bage pergumulanna, Tuhan, pasu-pasu kegeluhenna kerina. Alu simpar, berekenNdu pe kepentaren guna ngaturken jabuna, Tuhan. BerekenNdu kinisadan arih, Bapa, gelah i bas si kugapana pe jabuna, usaha-usahana paksa enda, kegeluhenna, Bapa, tetap ia erpesukuten man baNdu, Tuhan. Tetap ia nginget rarasen Dibata, keluarga Tuhan. Sikeleng-kelengen ia, anak-anak pe mehamat man orang tua, kempu-kempu kerina. Bage pe orang tua-orang tua kami kerina, jadi penasehat, si mereken pedah-pedah, jadi guru, ingan penggurun kerina, anak-anakna, permain kela, kempu-kempuna, seh ku ente-entena kerina, Tuhan. Bage pe kerina si ertugas serayanNdu, Bapa, malem Natal enda, pasu-pasu, Tuhan. Pertua diaken kami, pendeta, bage pe orang tua kami, pertua diaken emeritus, bage pe pendeta pensiun, Tuhan si masu-masu kerina, Nora Naras, kategorial, bage pe ras kerina pengurus-pengurus PJJ. Tuhan si masu-masu, Bapa. Gelah Natal enda tuhu-tuhu ngingetken Maka kegeluhen kami kerina erkiteken perkuah atendu, Bapa. Bage pe si ertugas, perangkat ibadah kerina, Tuhan si masu-masu pelayanenndu, Bapa. Bage pe Natal kami bas wari pepagi pe, Tuhan si masu-masu, Bapa. Lah kami pe kerina tuhu-tuhu ngejapken keriahen si mbelin i bas Kristus. Bagenda me toto sembah kami, Bapa. Endesken kami kerina ras pingko-pingko kami, Bapa. Pergumulan-pergumulan kerina anak-anakndu, Tuhan, berngi enda. Si sakit, malem i bas kerina penakitna, Bapa. Si lit i bas pergumulan megenggeng, Bapa, i bas pengharapen kinitekenna. Berngi enda gejapkenna dame keriahen si mbelin si ngarak-ngarak pusuhna, Tuhan. Bage pe anak-anak kami kerina sekolah si erdahin tutus kerina, Bapa. Si enggo erjabu tutus i bas perjabunna, si enggo jumpa anak-anak kerina, babaina anak-anakna erkemalangen man bandu. Si langa jumpa tuah, jumpa tuah i tengah-tengah jabuna, Tuhan. Si langa jumpa teman geluh, jumpa teman geluhna, Bapa, anak-anakndu kerina. Bage pe i bas keriahen ukur paksa enda pe, inget kami teman-teman kami kerina si tetap i bas kinigenggengen, Tuhan. Erkiteken dampak besar bencana i bas daerah Aceh, Sumatera Utara, bage pe Sumatera Barat, bage pe piga-piga daerah, Tuhan. Adi kami ngidah enda, Bapa, tuhu-tuhu sada perbeben si mberat. Tapi bage me, Bapa, i bas keriahen Natal enda, tetap inget kami kerina anak-anakndu, Tuhan. Si ernatal i bas tenda-tenda pengungsian, i bas ingan-ingan pengungsian, tetap gejapkenna keriahen si mbelin i bas Kristus. Enda me toto sembah kami, Bapa. Endesken kami kerina kegeluhen kami i bas Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo tubuh nandangi kami kerina manusia doni enda. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita tedis guna nehken perpadanenta man Tuhan Dibata. Ia Dibata setia kap, erkiteken icidahkenNa keleng ateNa guna nelamatken manusia. Erpadan kami, Tuhan, setia ras ngendesken diri kami tempa sura-sura. Dibata enggo nehken padanNa kerna ketubuhen AnakNa Yesus Kristus si engkelini manusia. Si peteguhi perpadanenta man Tuhan Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 165. Perpulungen si nikelengi Yesus Kristus, mari ras kita ertoto bagi si niajari Yesus Kristus Tuhanta, ninta dage ras-ras ertoto. Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babai Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami dari si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Beritakenlah ketubuhen Yesus Kristus ku sekelewetndu. Meriahlah ukurndu erkiteken perbahanenNa man banta manusia. Si jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babundu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Puji Tuhan, kebaktin malam Natalta berngi enda enggo dung janah enggo erdalan alu mehuli. Mari sikataken bujur man Dibata, masuk kita i bas paksa teneng. Amin. Selamat Natal man banta kerina, man bandu pendeta, liturgos bage pe koordinator, ku lebe kam gelah isalami jemaat. Bujur.